engane mesa urikwaru bosongo mate. Haya, one term. The Excellency, the next President of the Republic of Kenya, Mheshimiwa Fred Okengo Matiang'i. Asama lieta gongoro kwa Mheshimiwa Salimache gongobuli bochumba alinya libali chache. Mumanya tene pikipiki kwende alimenyingwa ministry chinjeko na goro botu wesu kuma na letere familia simekegai. Mo gwanja gakimbo botu wesu kuma batimekegali. Nege ntokende gya kabera se Kenya bantu ba kwanire goro boikoyo goro kamba go turumboka. Igo monto bago tabe gakoro kuno Mheshimiwa Fred Okengo Matiang'i. Steve Waigwe Fred Okengo Matiang'i. Moko nyoro mochumbo ino Steve. Matebi monto tu atebi gakoro kuno Mheshimiwa Fred Okengo Matiang'i. Bujamo ninge ngiro mo indi aliso batugen village 2027 nyali bali chache. Yasati kabase. Burabaito wanyamira. Abantu bari bakaje komnyoka ku State House tigabara ubagende bago ika State House banyenyeru kisese abantu bari bakoira abantu State House baba sakoira na gocha abaje ko gwe tigiti bogambi nturiko bekerwa monwa boika toborigie montonde bwasyo ko bagene stinga no gasonga gochia abero lakini 2027 yegoika takoegwa etikiti ya Fred Matiang'i barabutika baberonga bararagira bamenye gocha gote barambe one time arambe uwi arambe gasonga arambe Biamono rongori yao bas twa biamono e president yetu ya gatano limo e familia yomoga kamecha abantu bonsi piba chire kwa familia ya pole asama liete nkoro Rochas Motuli eliogo lia West Mugirango e familia ya mecha no tu akina ase town ya Nyamira umoga kamecha na bato kinia naenda liego chia somo chibu America Josephat no tu amenya ta kwa mali America agacha ika bagantuma ingirana iga Kenya njago kora egasi na Fred Matiang'i igegasi eito gochakera boniga ekereto kombo praisi abantu bacha tiga bacha gwakera Matiang'i chikura ne chinkobi egente ko monta praisi abantu bana kuogera barai ngeligento kia ekine gia 2022 ngia erete ikobono tigandwero ngoliane e familia mecha tigandwero ngoliane isiringi chiri bwe 20 amone kanisa yeito erento ererubia iga ekanisa yeito ekwaya ngaye bie yanere ane ngere kanisa elia mache isiringi chiri 10 banywera mache abantu baminto momaete na muangete chikura bali bonsi bibangi berete 2027 mogoza bera ambia mono inu na bantaba ya fata ni kwaya Harambe Matiang'i tuoma nainde tuoma Nyamira tuoma Nyanza tuoma Kenya twasoire State House asama lieta ichego nkurukunga Isaac Atebe na rentire amagombane amona ya abantu banotu Mugirango gochese familia elia kabere igongo teba iga diria ekero tware korenterwe university alia kiabonyoru na igutogo tebugunga bono toko iwe university nga to sali to tebio omo skema Matiang'i ngaruoro nabumutagete igo to onyemba igo to university Matiang'i agosoa nero go to university Nyamira na indete to goteba iga ngukurira onye kurusi Matiang'i kabo Notu Mugirango olio chigoteba nga na 2027 nga into 20 pinot na no se kasongotore yaya igotorose Fred Okengo Matiang'i mbuyamono kurwande runguriane
Uchiose familia shilingi 5,000. Asante sana. Buya mono sana, asante. Erieta Musinga ne Kirogo. Abantu babugira ngo munyamo Arambe! Arambe! Omanya tabantu mbara iga abachumbe bari bago pinga Matiang'i kurugusi. Bago teba buna Kasongo nero Musacha. Matiang'i tari Musacha. Kasongo kotene chimbi bera buate. Bono ka buat chimbi bere, ngoto buat chimbi bere. Arambe! Bono tato ko koraiga. Tulikuwa ba montonde. Iko toku buatira negasi ya Kenya. Topo kodi Matiang'i agende bunge. Asante sana. Ntango bieri ya nego. Iko ntaka tuko family. Chiribuisano. Ekwaya chiribuisano. Na ebukweye ko enda se family jugo ja muje bibiria. Mwana ya jugo ja moyo bibiria. Enera bakonya se Yesu, ekiagara Yesu na era tutigaretie. Biyamona sana. Thank you, Your Excellency Nchenkoro Kumakumba Koruaribo Macho. Ya gari ya Kenya si gari ambaye tumemweka dereva ameweka gari reverse gear, alafu ameshughulika hapo, kazi yake ni kuibia maabiria pesa yao ya kutembelea. Sisi kama vijana tunasema hivi, tushikane na Mheshimiwa Fred Matiang'i wakati ikifika 2027 akuwe yeye ndo rais wa Kenya, maana we do not want politicians. We want a manager in the seat of a president. We are tired of politics. Wacha nitoe mchango yangu kwa kanisa ya Katholiki Ikwaya, niwapatie shilingi 2,000 na fadha na kupatia 1,000 ya mafuta. Mungu awabariki sana. Bomachoge no tore na Fred Matiang'i pakengori. Buya mono sana erongori amone na fadha ne kwaya. Abantu baminto na bakwanira mbiya more. Mogogete. Steve Tarai kuba mogogete. Na Nchenkoro kwa engineer James Mogambi Nyatigo, Jene agency ekoligie kerokyo bojumbe igaiga West Mogirango. Kemosi na otonya 2027. JNC tumejipanga na Nchenko bekande rongoria na asante. Buya mono sana mheshimiwa. Buya mono sana. Oyogo kwana ko ku James Kamanda aro mwana tueya bonsot kurwa egesieri. Na anda ko getinye ngaini as